Iha Tersa ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ofisialmente halo inaugurasaun ba kampu multifunsaun iha Becora, ne'ebé antes ne'e hetan apoiu husi Governu Koreia do Sul, liuhusi KOICA. Iha diskursu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apela ba komunidade sira ne'ebé hela besik iha kampu referidu atu kuidadu, nune'e ba futuru bele fasilita foin-sa'e sira-nia atividade desportu. Lori governu nia naran. Lori Repúblika Koreia nia reprezentante sira-nia naran. 한국 정부의 대표 하여. Lori KOICA nia naran. KOICA를 대표하여. Lori juventude Timor-Leste nia naran. 그리고 티모르 청년들을 대표하여. Ami husu ba ita-boot sira. 말씀드렸는데. Kuidadu ba kampu. 이 스포츠 센터를 잘 부탁드리는 부탁드립니다. Ohin, tanba Sport Center, naran Sport Center. 여기는 스포츠 센터라는 곳이 Bá ho Amu ami halo sport la'o liu. 신부님과 아까 운동을 좀 했습니다. Haree odamatan traballu. 그래서 문도 이렇게 많고, 문. Iha fatin balun muru barak. 어떤 데는 또 구멍이 있고. Husu ba ita-boot sira. Kontrola komunidade liuliu joven sira, labele haksoit mai estraga sira. 여기 사는 주민들이 들어오지 않게 좀 잘 유지보수를 잘 해주시면 감사드립니다. Nia hanoin ba sira, la'ós ba tusan sira. 왜냐하면 이거는 젊은 사람들을 위하여 만든 거라서 이걸 잘 살펴봐야 됩니다. Obrigadu. Ne'e mensajen ne'ebé ami fó ba ita-boot sira. 정부를 대표하여 이런 메시지를 드립니다. Iha okaziaun ne'e mós, Prezidente KOICA konsidera konstrusaun ne'e nu'udar projetu dezenvolvimentu ba foin-sa'e sira atu pratika desportu iha rai-laran ho di'ak. 그중에서도 오늘 소개하는 스포츠를 활용한 아동 발달 사업은 청소년의 건강한 성장을 중요하게 생각하는 한국과 루크몬드가 함께 만들어온 우리나라의 대표적인 협력 사업입니다. Ne'ebé entre projetu sira-ne'e hotu, projetu dezenvolvimentu labarik husi desportu ne'ebé ohin ita inaugura, sai nu'udar projetu ne'ebé importante tebes ba dezenvolvimentu foin-sa'e sira-nia saúde, no mós sira-nia espíritu. Ida-ne'e mós hanesan projetu reprezentativu iha setór edukasaun ne'ebé Koreia ho Timor-Leste realiza hamutuk. 동티몬 재단에서 꾸준히 열려 21세도 국민의 건강 기반이 24세 이하인 대우사는 있다. 이는 아동과 청소년의 성장이 곧 동티몬의 미래 경쟁력임을 실감합니다. 이에 포기하는 영유아부터 청소년, 청년에게까지 전 생애 주기를 아우르는 협력을 이어가고 있습니다. Partisipa iha serimónia inaugurasaun kampu multifunsaun ne'e mai husi Prezidente CCI-TL, membru governu, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, autoridade lokál no mós konvidadu sira seluk. Konstrusaun ne'e responsabiliza husi kompañia International Community Housing Limited, ne'ebé konstrui hahú husi fulan Setembru tinan 2022, no termina iha fulan Setembru tinan 2024, ho totál orsamentu hamutuk millaun 2 resin, no kampu multifunsaun ne'e kompleta ho fasilidade sira hanesan dormitóriu, sala vizita, hariis-fatin, inklui fasilidade sira seluk. Ekipa kobertura, GMN.